Чӑваш Енре Федераци Канашӗн председателӗн пӗрремӗш ҫумӗ Николай Федоров пулчӗ. Вӑл хӑй вӗреннӗ шкула, космонавтика музейне ҫитсе курчӗ, вӗренекенсемпе калаҫрӗ. Николай Федорова Толи Хураскинчи шкул умӗнче Светлана Колпакова кӗтсе илчӗ. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ учителӗ хӑй вӑхӑтӗнче пулас сенатора вӗрентнӗ, юратнӑ ӗҫе паянхи кун та пӑрахман. Николай Федоров шкулта профессие чунтан парӑннӑ ҫынсем ӗҫленине палӑртрӗ. Ачасене тӑрӑшса вӗренме ҫакӑн валли майсем ҫителӗклине каларӗ. Толи Хураскинчи вӑтам шкулта 125 ҫамрӑк пӗлӳ илет. Педагогсем палӑртнӑ тӑрӑх, юлашки вӑхӑтра вӗренекенсен шучӗ ӳснӗ. Николай Федоров ачалӑхне аса илчӗ, кам пулма ӗмӗтленни пирки каласа кӑтартрӗ. Хӑйӗн пуласлӑхне ашшӗ-амӑшӗ витӗм кӳнине палӑртрӗ. Ӑнӑҫу пултӑр тесен вара пысӑк тӗллевсем лартма хӑрамалла мар терӗ. Ман атте-анне манӑн ӗмӗтсене пурнӑҫа кӗме, пурнӑҫласа пыма питӗ нумай пачӗҫ. Ҫавӑнпа та вӗсем ӗмӗтленни ман ӗмӗчӗ питӗ пӗрле, питӗ туслӑ пулчӗҫ пурнӑҫра. Мӗн тери ытларах, вӑйлӑрах ӗмӗтленме пултаратӑн, ӗҫлетӗн ҫак ӗмӗте пурнӑҫа кӗртме, ҫавӑ ҫитӗнӳ парать. Федераци Канашӗн вице-спикерӗ ҫавӑн пекех Совет Союзӗн икӗ хут геройӗн Андриян Николаевӑн тӑван ялӗнче Шуршӑлта пулса курчӗ. Паттӑр вилтӑпри ҫине чечексем хучӗ, космонавтика музейӗпе паллашрӗ. Пухӑннӑ ачасене мухтавлӑ ентешрен тӗслӗх илме каларӗ. Николай Федоров ҫавӑн пекех Раҫҫейӗн илемлӗ гимнастика ушкӑнӗнчи спортсмена Шупашкарта ҫуралса ӳснӗ Евгения Ливановӑна ҫӗнтерӳпе саламларӗ. Вӑл тӗлпулӑва амӑшӗпе килчӗ. Евгения нумай пулмасть Италире иртнӗ тӗнче чемпионатӗнче командӑпа виҫӗ медаль ҫӗнсе илнӗ, икӗ ылтӑн тата пӗр кӗмӗл. Вунҫиччӗри ҫамрӑк тӑван хулара сайра пулать. Вӑл Чулхулари Олимп резервӗн училищинче ӑсталӑхне туптать. Амӑшӗпе хӗрӗ вӗренӳ, ӑмӑртусем пирки каласа кӑтартрӗҫ. Николай Федоров пултаруллӑ спортсмена Раҫҫей тата Чӑваш Ен чысне малашне те тивӗҫлӗ хӳтӗлеме ӑнӑҫу сунчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Владимир Тимофеев, Наталья Егорова, Михаил Солин, Павел Иритков.